Järgnevalt räägime mõnedest valemi kasutamisega seotud standardsete veaväärtuste tundmisest ja sellest, et te teaksite, mida nad tähendavad. Kui te saate peale valemi kirjutamist sellise veateate, nagu seda on value, siis see tähendab seda, et tulemust ei ole. Antud juhul näiteks ma olen 5 liitnud kokku tekstiga ja loomulikult tulemust ei saagi olla. Nüüd teine veateade, mida ka vahel esineb, on siis div jagatud nulliga, mis tähendabki seda, et olete üritanud jagada nulliga ja nagu te teate matemaatika reeglite järgi, siis see ei ole võimalik. Veateade name tähendab seda, et olete kasutanud valemis sellist nimelist lahtrit, mida tegelikkuses kas enam ei ole või ei ole olnudki, ehk olete siis selle nimega eksinud. Ja 4. minu teile siia näiteks tõin ref, sõnast reference on siis viiteviga. See tähendab seda, et see lahter, kuhu te olete viidanud, see aadress on siis kas ebakorrektne või seda aadressi ei ole võimalik see genereerida. Antud juhul mina olen tekitanud siia sellise aadressi selle alumise lahtri kopeerimisel. Alumine lahter, näete, viitab lahtrile A1 ja kui teda ühe korra ülespoole kopeerida, siis kalki reeglite järgi peaks nüüd siis minema see ühe võrra suuremaks või väiksemaks, aga kuna A1-st ülespool ei ole võimalik minna, siis sellepärast antakse veateade, kuna read said otsa. Nii et sellised veateated ja kui te tahate natuke täpsemalt nendega veel tutvuda, millised veel on ja võib-olla paremini mõista, siis te võite alati võtta ka ülevalt abi ja avanevad aknas, nii nagu me õppisime peatükis, kus me rääkisime helbi või ütleme siis abi kasutamisest, panen näete otsingusse veateated ja siin on ilusti olemas terve tabel näete erinevate veateadete kohta. Nende hulgas näete see value on olemas siin, on ref, on name, on nulliga jagamine ja nii edasi. Nii et ka siit võite endale veel täiendavalt informatsiooni leida.